Tɛkɛ message mi go̱o̱rä bia naŋ. Yɛn Nuɔɔr kä ŋuan. Tɛkɛ kɛɛl mi cia ji̱. Cɛ yɛ moc kɛ ta̱a̱ mi nɛn ni gar ti kɔn tekɛ kumɛ. Tin kɔn in ti tekɛ kumɛ. Cia kɔn nɛn kɔn bul tin kɔn in tekɛ harka tin tekɛ IO. La wiaa nɛn ni na kut ja̱ŋ ni. Ɛ gäl mi ji̱ mi duŋ ti yet mi jɛ tuɔɔk bia rɔ mat kɛ kɔk. Bia kɛn i̱ yuth yɛn diaal la wä duayɛ. Kä kɔn ɛ kɔn ji̱ kumɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ wurɛ tɔ̱ tëë. Kɛ mbul ti te kɛɛl kɛ harka ŋa̱cɛ kɛ nɛy da̱a̱n di. Ɣa̱a̱n nɛy ŋuan. Ka̱kɛ general ti ŋuan. General ti kɔn ti kɛ harka liŋ kɛ general ti kɔn ti kɛɛl kɛ kumɛ. Ŋa̱cɛ general yɛ. Kä bul tin kɔn ti cäŋ la wä bul tin kɔn ti cɔl wä ti bul thaat. Ŋa̱cɛ jɛ wä kɛ dee kun. Yɛn wä ŋuan. Wuni te iliw kä Khartoum tɔ. Khartoum te wuni ram ŋuan iliw. Ci liw pan a jɛ. Ci liw kɛ naŋ kɛ manɛ cir kɛ nɛy da̱ŋ kɛ naŋ kɛ wa̱a̱. Kä ja̱a̱ŋ. Ɛmul la a ja̱a̱ŋ. Ɛmul ta̱a̱ mɔ ca rɔ lɛl mɔ ji̱ ka ja̱a̱ŋ. Der thabac ni nuɔrä. Yɛn war yath ɛ thabac. Mbol thok duëër mi di. Kɔn. Mɛ ruac yɔ̱ŋ wanɛ mɛ. Ɛn wur IO. Mɛ yɔ IO dee bɛ päl mɛ ni kua yɔ kua yɔ̱ŋ bia jiɛn ni diaal. Dee dɔɔk kɛl wur ɛ cɔl yɔ̱ŋ ɛ ca. Kaŋu. Mëë dan ya lär ri nɛ kɔn. Wanɛ mɔ kä Juba bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Luni ni ɣöö ciɛ nan kɛɛliw cɛ rɔɔdɛ. Ɣän ɛ ɣän ɛ yet te kɛɛl kɛ kumɛ. Mi wee guiy Gaa-jaak bikɛ jiɛ te ɣä naath kä kumɛ. Lo̱l thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Bol Ruac Rɔm ɛ thi̱n. Jɔ̱ɔ̱n Gaa-yɔɔ thi̱n. Mi ber ber ɛ Nathɛr. Wi̱i̱ wurɛ ya cɔl ɛ Kun Puɔc bɛ jiɛ. Gatwec Puɔc ɛ thi̱n. Kac Puɔc ɛ thi̱n. Banɛ Dee Riaŋ ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Gatwec Mac ɛ thi̱n. Gatwec Gatkuɔth ɛ thi̱n. Mi wur ben wanɛ mɛ kä Pangak. Pangak bi wurɛ ya cɔl ɛ Kow Luaak bɛ jiɛ. Maluet, kar Maluet, kar Maluet ŋa thi̱n. Wi̱c Ja̱a̱ŋ ku jɛ, kar Wi̱c Ja̱a̱ŋ kar Wec ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Thɔw Muɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Thɔw Ti Muɔ̱ɔ̱n a guɔ̱ɔ̱r na dee ba wenä. Ya thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Ber Japa. Jɛn thi̱n. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ gaar Pangak. Jɔ̱ŋ Kuɔ̱ŋ, Jɔ̱ŋ Kuɔ̱ŋ mɔ wur thieen. Ga̱a̱c ca tiɛn. Ɛ wur thieen. Mi but ben kä Gawäär. Duɔ̱ɔ̱p guëër ɛ thi̱n. Kɛ jiɛ in di̱i̱t in min national security wä rɔm a ya cɔl ɛ ŋa̱c. Kɛ nɛy dan di̱t. Mi wee ka̱ny ni kui̱dan thɔŋ mi. Kiɛ bi gurip ben lɔw bi yɛ ga̱ ji̱ ci rɔɔd ŋɛn piny kɛ ko̱r kɛ thi̱n. Bi Bol Kɔŋ thi̱n wurɛ ya cɔl ɛ Nyaŋ Cuɔth Dhɔr ɛ thi̱n, Nyɛ Daw Puɔl ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Go̱ny Biliɛw ɛ thi̱n. Ma Jiök Gatluak ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Dɔya Thol ɛ thi̱n. Thilɛ nɛy raan di̱t. Gat ya cɔl ɛ Ithön Map ɛ thi̱n. Dɔŋ ɛ kɛ. Kɛ nɛy rɔ ŋuan. Mi wee kac ni kui̱ thɔŋ kä Bentiu. Bi Taban Dɛŋ ji̱ ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Dɔr Man Jur ɛ thi̱n. Karlo Kuɔl ɛ thi̱n. Ɛ thi̱n. Wurɛ ya cɔl ɛ Wee Tuic Luɔ̱ny ɛ thi̱n. Kɛn ɛ thi̱n cakɛ luɔ̱ŋ ŋuan kɛ. Bi buri ben lɛr. Ca pa̱r jɛ cia nɛn kä thi̱n kɛn. Wurɛ ya cɔl ɛ Kuɔl Tap ɛ thi̱n. Lɛrɛ. Ca ker ɛ thi̱n, ca ker ɛ dɔŋ. Wurɛ ya cɔl ɛ ɣärɛ ya cɔl ɛ Wäl Yay ɛ thi̱n. Yani, ɛ jɛ. Ma kuac tɛn. Yani ma kuac tɛn yuk ɛ thi̱n. Lotdɛ ɣä lɛrɛ nɔ. Wi̱i̱ buri weri cɔl rɔ jiɛn weri jakɛ bi wuri a cɔl ŋa gɔr wi̱i̱ a bi jiɛn ti thi̱n. La wuri a thi̱n. Ciekɛ mi a cɔl na diaar a thi̱n. Yani wuri a cɔl lɛ kaŋ ya lual go̱o̱k a thi̱n. Ɛŋu dhur yɛl in wi̱i̱ wer ti ma yandit. Bi wuri a cɔl thi̱i̱ yär wä jiɛn a thi̱n. Wuri a cɔl lɛ ma do̱r bi tiɛm a thi̱n. Nya tiɔŋ ka luaat ni nya lo̱w tiɔŋ. Yani mi wi̱i̱ wer kä pac jiaar. Puaŋ dɔ̱ ner thi̱n. Wur ya cɔl lɛ Sam Lɔny thi̱n. Dɔr, ga luaat dɔr thi̱n. Riaŋ rel thi̱n. Kɛ dee ni kiɛn diaal kɛnɛ thi̱n. Yani bi wur ber li̱eŋ bi wur ya cɔl lɛ Faruk. Ma Faruk, wur ya cɔl lɛ Jɔn Dɔr ma jiö a thi̱n. Salama lɛ dɛ thi̱n. Wur ya cɔl lɛ Ba Yɔy a thi̱n. Ŋa̱rä ya cɔl lɛ Nay dɛ. Ŋuan yɛ, kä nɛy di ŋuan. Ŋa̱rä gu, bia la wɛ nɛ but. Ni diaal te kɛn a bum. Kɔ yɛn ŋa̱c jɛ ŋöö. Kɔrɛ yɛ ga̱a̱c, yɛn a bia ga̱a̱c nä. Kɛ kui̱ täämɛ, kɛ wur mɛ cɔl bɛ yɛn, jɛn a bärɛ ciaŋ. Bärɛ ciaŋ, kɛ ŋäc bɛ tuɔɔk täämɛ wä nɛ, nɛ yɛn dee ŋa̱r ya̱a̱ŋ ɔ kuany piny, dee ka̱m bul ti guɛy. A jɛ lat a yɛ liɛŋ a yɛn gɔaa. Pa ɣän wä kɛ dee kuɛ, kɛ wä kɛ kuɛ yɛ, pa ɣän bɛ pɛn ɣɔn. Pa cop.